Kanselado ang selebrasyon kan Magayon Festival sa maabot na Mayo. Ini ang kinumpirmar ni Albay Provincial Administrator Cedric Daep. Sigun kay Daep, kinakaipuhan hindi ining suspindiron bilang pagsunod sa mga kasuguan na pigpapautob kan Commission on Elections o COMELEC para sa paabuto na pirilian sa Mayo, partikular na sa COMELEC Resolution number 11060 o ang resolusyon na nagbabawal sa public officials asin empleyado na magpaluwas asin maggamit sa kaban kan gobyerno sa laog ning 45 diyas bago ang aldaw kan pirilian. Kung sain, nasa kubnang garden celebration kan Magayon Festival na ikukondusir kuta sa Mayo 12. May plano kami kuta na after May 11, May 15 to May 31. Pero igwa manggirari kami nahihiling na day may iwasan during the preparation na malaog na sa election ban. Kaya day manggirari. Kaya ang ginibo mi, dahil ang pagsasabi mi, ipagpaliban muna or palampason mo na ang sitwasyon. And therefore, itong pundong ito, portion ka ito, pwede ming, kung ano ang ma-desisyonan mo sa next na planning, pwedeng sa mga festival kan mga LGUs, pwede ming isabay ang ibang activities. May proposal naman kami, another option, gibuhon mi December. Igo day ko aram kung madada ko sa barangay election. Pagduduon niya, dakol sindang mababayular in kasong pirito nindang madagos an Magayon Fest. Kasuod kan magkaigwaman da asindanin meeting kaiban COMELEC asin Provincial Tourism Office kung sa'y napagdesisyonan kan mayorya na ipostpone ang selebrasyon. After kan adalan megabos sa pros and cons, minaluwas na itong negative implications halangkawon, pero itong mga opportunities ababaon. So dahil hindi sa pag-weigh ang araw kaya analysis me, nagkaigwa kaming conclusion, no? Dengon ay pagpadagos. Total, ang Magayon Festival, yaon sana. Madaling i-explicar ang Magayon Festival na tunata dahil may na pagpadagos, pagpostpone, kaysa mas mapagal ang pag-explicar kung ma-explicar kami dahil sa violations. Iyan ang sagot. 20 million pesos ang pondo kuta sa nasabing selebrasyon. Alagad huli sa nasabing kanselasyon, piga adalan ngunyan kan provincial government na i-reprogram ang nasabing pondo para sa rehabilitasyon kan Linion Hill. Ining pundong ini, i-consider mo yan for tourism activities. And therefore, mas gagamit mo yan sa supplemental budget. Tanganing, maugmalugod na long term ang albayano any time of the day and any time of the month. Pakarayon tang Linion Hill. Karent ang Linion Hill, gibontang colorful, nabako sa na yan pasyaran kung banggi, may music, kung may ano, paplanohon ming maray, magkaigo dyan kitubig, magkaigo dyan kimaray na facility. Tanganing, pag na-develop may ang facility sa Linion Hill, ma-invite kaming investor, katabang tag-investor na mag-taoki mga surprise activities and mga business opportunities dyan na hali mismo sa investors. Ang pigururan may, ang government is not competing with the investors. We will develop the facility for the investors to come. So partnership. And then, so iba naman, gigibuhon mi sa tourism promotion, kang albay, both domestic and international, and sa others. Para sa mga baretang, Tatak, Bicol, Danica Garcia.